Вести Дагестан. Хирасалакра миллат мачкали FM тушли хаварахва дарвантли тушли муклава урчва хасарюртли тушва тащате зум салам рашал Дагестанна хавардутиса информациялы программа Дачиндурну врана Аминат Ахмедова режиссер Нарпулт Раджабов Светлана Сайдусейнова Цакутану Мивовумоня Арасатнал президент Владимир Путин hükmürde bittor kanaka ve şurkal kanan erkinsar insan tural ömür ul darajalen hukunni Дагестан Республикалы Бакчи Владимир Васильеву планировал масалар тухал биглахиса ирглиса совещания. Чанна ва вичил мушаккатса инвалид туран банса кумак рабия ихтилат Республикалы медициналы экспертизалу бюроре. Дуньялу хаварду. Удивительно вацеминна артаарсан бусанну. Арасатнал президент Владимир Путин hükmürde bittor kanaka ve şurkal kanan erkinsar insan tural ölmül darajалину укунни Дагестан Республикалы Бакчи Владимир Васильеву. Бушик явац умадял районнал бахыбизува мейшат хал биглайса ирглиса совещание лудейдихули. Совещание ли Республикалы Келучина абусуни уттигануца Путину шахуна окуса чума президентна бушик ицукумбурд исса суал буллушиу. Ялагу хибуни Владимир Владимирович харицагу регионна Лукелучи турал хасильно керлибуллалишиву анжак инсан турал ömürül daraja larişavu. Salçinaz bunni Çeçenler Республикалы ансальта шарвалла ахпаққа қаралбек қала борил масала. Дагестан Республикалы Бакчина тевеккү bunni бушиқя районнал Бакчи Мехмед Патхулаевлух мейженнугу иш сукун бустари бусаву. Патхулаевлу бучин bunni қала бурле бейби хушиву бушиқя районнал ахалинал ки азали аснярах кушина ва ларксашина қуртал буши цумадия райондале Чеченнал Шаройский райондалин бисса ахалина. مو قلبوا بشيكت ونتلو بوسي لوسن بوچاو اشار الكارتا ومعلوم بوسي قلبوا لي بوشي وچچن الاشاري وكوني بوشي قايا رايون نلو بكچينا قريب كنو مسألة اللي تصالچين ككامبوسا مسألة لو حقيرة واختلاط بني Дагестан Республикалы мейшет хичум меборил министр Хажамин Рамалдановлу. Муналбусунни ансалта шару бассенда решался футболна не букканса валичнанса хуллурду бустакулманса спортзал вац улусарши удуручори комплекс панса проектрал документация дурну душиву. Му спорт комплекс корталван кеккамбусия шинал хахирдани. Ama sentyabrdan olsanit etin hadurnu bustarı. Ukunni sportal ministr Mehmet Mehmedoğlu. Ve bu şıkya rayonnalı bakçı Mehmet Pathulayevlu. Заседание ялагу ихтиласу клубунни bu şıkya hevşdeyse zavod boriyegu. Zavod kortalbanti bur heşinu şamil çimur miklujili ve mikkun hilanti dur lagmassa mukra rayonnali setsinc. Ялагу заседание халби хунни bu şıkya rayondalı Azarxanalun tomograf maşallah soril masala. Munin sarçulici durnu dussar ama tomograf duçan duranı dur. Mu dişin sakatta guzunsa insan tabi hadurnu bur. Va uttiniyeti humme bu şıkya rayonnalı ahalinden mehaç qavali zanan erkin şivu qadikantissa. Ялагу халби хунни цумадял районнали кванада ва гигатли шаравалла школарду болил масалагу. Му масалалу хаққира ва ихтилат булли районналу келучи Анвар Хаживиче далул бусунни школа кеккандур сачуми қурталбан қабиқандишиву. Школарду буллали сакантурден хуллурду захметса бушиврин буну. Райондалу гужирден хуллурду харта буса amma muninu чумул тапатшиву қунна саққархунни укунни районналу бакчина. Республикалу бакчина кетлогунни муиширан кумак бан эркиншиву. Зунтал районнан халлехшиннарду дикен эркинса. Парламент решалер халминну хардан сар цулбута Решала борил хаққира укунни республикалу келучина. Ялагу заседание халби хунни бушиқя радиозавод зузи борил масала. Ва мунил хаққира республикалу келучина чурчаудунни республикали зузи сатинарда гулифтр дақиндорил ва мудаву бушиқя радиозаводре бишаву. Қирив ихтилат азбунни Грозный, Ботлих, Хунзах, Араканнал мейдант иса хуллу борил масала. Транспорт рава хуллурдал министр Ширухан Хажимурадовлу бусунни. Му дори личи буну бушивит тушли урцалимеве миллион куруш арцу. Арасатлу туран кинну бикансия Грузия на уняр ухсонил Кавказна республикарде бихалагла. Уконса сиптадунни
Арасетна петчахлуграл думалу. Петчахлуграл думалу депутат Михаил Дегтярёлу бусорим буну. Агар да биҳалаган сакануличи булле бухурча, му Грузиянер ухсоню Кавказулла ми биҳалагайкан то хичунну каклею. Кавказ веса биҳалагайкан то хуйсагу хичунсагу ва баҳру хираба қассабу. Шиккутсиня ғалғатиссар рус мазре арсу даххана дуллангу эркиншиву даққассар. Грузияну жунна дулланса даққассар тиюр депутат. Ниҳачорил чулухагу ухсонил Кавказ семичил билая тиртелла веса даражали бустар. Турист тураши бақандистар пикри қабуну биҳалагла. Дукуса шинал Грузияна ун биҳалаган логумбур секи кива миллион арасатлу тура. Миннал хардурса қанейдур шамава бачи миллиард قروشیرتا رегионали са турист урал иширта себе идарал залтрал бусорим буну ки азалият немей кушинал дагустан нем биҳалаган буксақанебур сейки арутуш азар културиста чачаннаву туршли хуцал азара. Арасатна президент Владимир Путин нащался хунавақори Ростехнадзордану бакчинал тучаннеса шинцанилу яни маркарду кеккамбунну дахлан эркиншиу баянбунни. Ростехнадзордану келучи Сергей Чивизолу бусоримбуну тучанне дахлахиса шинч армиду садур қапса цаве субъектирде уняхва зуйва процентрал дур субъектур мейцалла процентрал халқ ақухун бихлейсагу укуннимуна. Уттинингу му масалхазбуну бейкумбур Роспотребнадзорданул, ама Федерация Совет Ралбакчи Валентина Матвиенко мунинда хеса проект халдихле дустар кунут аловунубия Кавказула шиннете қапса шиндахлахиминне елу бацаву. Республикали северчат улусах шеудуручори дарарте тейла дуркунни халбихавурту. Дагустан Республикалы Роспотребнадзордан управление узузавтрал халбигунни синьорка görчү биҳалагеса лагерду. Ялтубуккавурту дуллебия лабораториялу узузавтралялу бацорину. Амнулар сундулалиса дорил хасиллу қинчулиса хунуду. Чанqansa марчапаширу чулухаса диядаққашивуртуги хисав қадарча. Мунимбуну сакинбунубур протоколува дирхунудур акри. Цалагер қуваҳантлиса зуқ қазибацанбунубур. Роспотребнадзордану сайтре бикандиса лагерден ёрчутейла буккан чиминнаша эркинса информация халва. Телевидение эфирдану дуркуни машурса журналист, публицист Александр Проханов дагустанная дурса киносурат. Александр Проханов уксар эрсатна ацнярях варионных. Дагустанная турчамуевсе Дарбан Шахрулин. Бушик ялва Сиргақалала районный. Ирсарц адасаямзатлу музей қатлуун кялақурукертал мемориал комплексрин. Киносурат ралханулоsun бустар Дагустан Республикалу Бакши Владимир Васильевлу ихтилат Вабуслей бустар захметрал ахалине. Вирторе захметса чуннар дева кинса бучантимуни. Медицина ва багибзулу экспертизалу бюрёре тела дуркса хунабақори халиунни чаннал чунин мушаққатса Дагустану турен беҳеса масала. Республика лиса медицина ва багибзулу экспертизалу бюрёра келучи Шамир Рамаданулу хунавақуни Дагустану чаннал мушаққатса инвалид турасу кушинарал бакчи Бадрутдин Меҳмадовлуша. Хунабақори Мурадбия цану чаничанса ва чуққавал лиса инсан турал өрмуну қисбунугу кумак баву. Ваминнан хеллушиннар дуданса чаранну лаққаву. Шаллагу республикали мукунса инсан тура сиях дилледур, сейки туршли рахцалли цаннен, ва хасну мечқалали хисавқанебур, муқсалли мее инсанта. Хич ваки жунчебур харисагу қашешала закондален қархуну, цанна дехеймуняса информация луша кулван, ва мукунна миннан бехеса, цифровой журналиса чубаян кумакбеса аппарат иртани дузалбан укуннимуна. Хунабақори халбигунни цемигу масалартува Бадрутдин Меҳмадов olur Giorgiodunni, vanyarte hunegu hadurnu shiri ukunsa hunabaqavurtu dulla. Uttikutannu sportre. Arasatna чемпионатре Дагустанна яруннил мушаққатса цачунху командалу куклус атлетикалу журалу спортраву ларсунни ацняхваре медал. Чебоксарде тейла дуркса арасатна куклу атлетикалу чемпионатре Дагустанна яруннил мушаққатса спортсмен тура ларсунни сейки ацняхваре қул медал. Дагустанна уқуя спортсменуса команда қанеде уттинин тейла дуркминна ухурту қанақиминна командалу хбуругун ялачауса спортсмента ухурту қанақиса командан.
Цінярда медаллю гисядурну, миннуажула спортсмен тураллар сахунни муқрамусил, рехреар цуллар хора чарвитул медаллю. Цаппара спортсмен талхунник экира медаллю ларсагу, лечи-лечиса атлетикалу журардаву хуртухуну. Арасатна чемпион талхунни Юсуп Расулов Мухалку Заличореву, Ислам Жалилов Мухалку Заличореву, Александр Сорокин Лакширева Лакшири Учореву. Жул сарду, цусса хаварду, оттевичи дишара, кириса передача.